yatta pasahat tabe doho selamat hari Minggu malihita sa luhutna. Hurian itu hatta adorang sota mulai par minggu wata jumolo mahita martangiang libaga sa rohat tabe martangiang mahita. Amen. Tapuji matuhat tamar hite edeta nomor tolu ta edehon ayat sada doho ayat 2. Hite-hite goarni dewata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tolli porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Pardenggan basa do Jehovah, tau partano batoan di ari hagugutan, jala ditadda do akan namar haposat tu ibana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata paragogon na suhatulusan, nasokal jala na bonar, dialohodo na gidyang marroha, jala lipatibohodo na sere marroha, alani iho pangilohami tuho, sayramoti hami, asa unang jukat hami, unang gidyang rohanami, alay togu-togu hami marhite-hite tordim, asa uduk serep tobok jala burjuro hanami diado panihalak sa luhut. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredihita edita nomor 120 lalu tedehon ayat 1 lalu ayat 2.
Tangihon mapatik ni debata di minggu sadarion, ima patik palimahon dohok lapatan na, patik palimahon. Iko pasangapom mudo na torasmu asa martua ho jalaliling mangulu, ditano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Dia do lapatan ni odo, ikon habiaran ni rohata do debata, jalaikon holong rohata di ibana, asa unang lea rohata mida na torasta, dohot mida akarajata, ro di akana tua-tua, dang jadi paroot tarimas nasida, iko patud dohita jala ikon holong rohata tu nasida, siolo ado nasida jala si subuto do rohana, atong ramangido gogo mahita siat Tuhan dewata. Ali Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hobar tupati mi. Amen. Marede mahita, edeta nomor 160, tedehon ayat sada do ayat 3. Tatopoti malusat tatualupan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurong, na pungudo hami di julom martangiang tuho, dada mga sahon hatigoran nami,
na mga sahon asin ni roham na gulangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Sa malusa nami sa luhut na. Say sungguli maroha nami. Asamu badohot roha pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si Panguluhami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan din dosata. Songonod dohata ni Tuhan Yesus. Roma hamutuahu hamu akan naluja jalana sorat. Hupasonang pehamu. Buat hamu maaugak kutuhamu. Guruhon hamu masianahu ay nalabok loahu jalana sirep marroha. Asa dapotan hasonangat todimuna. Ay labok lo augakku jala niang lo nahupa porsaton. Hasanga po didibata na ligidjang. Marede mahita edeta nomor 370 tadehon ayat 2 loh ayat 3. Hata ni dibata epistel di mingguta sa darion na tarsura di Lukas bidu 14 ayat 25 sahatu ayat 33. Alai torop dohalak na madongani ibana jadi humusor ma ibana ninna ma madok nasida.
dak tarbahen gawe sisiakku halak naso manuhuk silang natu ibana laho mangihutonaho. Unang dipauli jolo o jahanna hapedang tu guguna pasahatos sa gawe surahan ni sulihalak na marnidasa ibana. Ise raja na borhat marmusu mangalolongan na raja na sojumolo hudul mamikiri manang natardo pakosa mardongan salok sa soldado alonay naro manohapi ibana mardongan dua loksa. Hamu pe dang tarbahen agia isi hamu gawe sisiaku anggoso tartalikosa nasana di ibana. Ido sahatna martua do akan na tumangihon hatani dibata jalan na upeopsa. Amin. Marid di mahita edeta nomor 230 taidehon ayat 1 luhut ayat 2. Tahatidak ko mahaporseaw tay songon na hinatidak ko nilongat ta sa haporseaw di sadok portibion ra mahitamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pergugun na sa tulusan na tumapalangit dohotano au porsea di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasaday iman na tinubuhon ni si Maria nagabi-gabi siya tod di purbadia adorang suhabubuhan ido tuhata na tumaon na bernid di panguman sila na mati terpajal do iba na dihaw pinursila na tuwa tuwanodoro na mamulo di hari patuluho na manay surgo na kamulo di tamu di bata Jehovah na manay pergugunan sa katusan isi mahiga na pa'y magpagsugo tutano manghumiyara na mamulo na mati au porsea Tabi gema titing di minggu ta salarion. Odoran titing minggu tanggal 4 September 2022 Naparjulu Pakobasion
manang pelayanan. Guarni minggu ta sadarion minggu tanggal 4 September 2022 ima minggu pasapuluduahon dung Trinitatis topik minggu patardo saluhutna di hadapan ni Tuhan. Semua nyata di hadapan Tuhan. Paduahon Barita Nasora. Nah, di hari Kamis tanggal 25 Agustus 2022 di bahasa-bahasa Tuhan tadu sadada dana bawa di keluarga Naratama Guntario Marpaung tubuni inata dini sihar mugape buru togatorop sian uwik parserahan hipas doda danaki nang songoni natorasna patuluhon padidion nabadia sadarion minggu tanggal 4 September 2022 di pukul 10 WIB patupauni huriat tado padidion nabadia tu poso-poso naso tardidi dope godangna dua halak sahalak bawa doho sahalak parupuan angkar maudia pakubasian koinonia punguan ina minggu tanggal 11 September 2022 nanaingro borha do punguan ina HKBP Keramat Jati mengebati huria HKBP Resort Tanjung Priok Timur nani uluhon ni Dewan Koinonia angkar mai tulu titing namaragam tulu sada parguru malua tahun ajaran 2022-2027 sadariong minggu tanggal 4 September 2022 pukul 14 WIB patupaon ni huriata do pertemuan parguru malua doho natoras tahun ajaran 2022-2027 di gereja tahun asaroma hita mangihuton acara tersebut. Tulu dua PHD keluarga tahun kesehatan marhite program kerja tahun 2022 tahun kesehatan di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 masuk pukul 10 WIB nanengro marhite tema keluarga yang diberkati na dibuat Tony Amang Padita Sakaria Simajutak STH Empak Tolu PHD Remaja di hari Sabtu tanggal 10 September 2022 masuk pukul 10 siang WIB di Patu Pahuriat Tado pendalaman Alkitab tu Yanak Kota Remaja di ruang remaja asa tasosoy Yanak Kota mangihuton acara pendalaman Alkitabi Tulu titik opat pilihan khusus sadarion minggu tanggal 4 September 2022 mamuka di parminggu pagi harian dohot sore papungu peleat dohita tu dana pensiun pendeta HKBP marhite amplop naung di paradi huriatta tapasahat ma dung sipul jamita Tulu titik lima gerakan Rp1.000 laho mengurupi kondisi keuangan dana pensiun HKBP pimpinan HKBP nunga melaunching gerakan 1.000 per hari. Gerakan ima laho mengurupi melunasi hutang dana pensiun HKBP. Khobartu programi huriata nunga paradehon poti gerakan 1.000 di joloni pitu gereja. Tapasaha ma sian ias nirohata dung sidung parmingguon sai di pasu-pasu Tuhan mahita saluhutna. Tulu titik onom odolan titing naso di jahawon boima tajaha di warta jemaat naung dikirim di wita masing-masing. Songonima sahat ni titing di mingguta sadarion horasma. Tabigima el depujian sian kor inahana
Mared de Mahita, edeta nomor 287, ayat sada doho ulu na, laos di somma tapapungu peleata, pelean sada A doho sada B.
Dame ni debata na sumurung sian salut na roha. Imana mangramoti ati-ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horas. Di hamuna amanami inanami tarmobi hamuna namandohoti ibadah Minggu pukul 10 marhiti live streaming. Sudima husukun hamuna nueng, apa kabarnya? Ini belum semangat ini. Manang amalebe hita. Iya, apa kabarnya Mang Inang? Iya, sehat, baik, luar biasa, puji Tuhan. Iya. Amang Inang barita naulina satu hita di minggu tasa darion nagabe turpuk jamita minggu pa 12 hon dung Trinitatis ima tabuka ma jumolo bibelta tarsurat mai di buku Pesalmen 100 turpulsia mamuka mai sian ayat sada satrodi tu ayat onom. Pesalmen 100 turpulsia ayat sada satrodi tu ayat onom hujahama saluhutna ta tangihon ma. Ale Jahoba disulikit jala ditadahodo au. Saya dibotohodo manang nahudul manang najongjong au. Gari sian nadao dia tusi hodo pikirakku. Manang merdala-dalan manang modom au. Disege hodo au. Jala takasdo dibotoho aka dalaku sudena. Aidang adong nanggosada hata di atas dilaku tongodo ale Jahoba di botohodo sudenai tole sian pudi tole sian jolo di haliangi hodo au jala dilinggom tanganmu do au tung masurukku do parbinotuan si songoni diau matibohu do dang hadong dongan au ima sahatna. Hurian itu hata di hamuna manami nanami adong sada teori na margoar ima teori Johari Windo manaringoti soal konsep diri. Serta bijo asa di pasif jo. Aduh apa ya? Karmaja. Iya. Teori on mengungkapkan bohado memahami diri. Jala memahami akadongata. Alani adong ma margoar opat jendela kehidupan imana parjolo di guari maon ima di dok open self, open area. Huboto do diriku hamupe maboto au. Ima jendela na parjolo. Jendela na paduaon di guari ma hidden self, manang hidden area. Huboto do diriku aledang di boto hamu isiau. Jendela patuluhon ima diguari blind self, manang blind area. Daku boto diriku, ala di boto hamudo isiau. Napau paton ima didok bahwa unknown self, unknown area. Daku boto isiau. Hamupe dang maboto isiau. Jadi diguari maon misteri. Dang adong sada sakita maboto dirita sadiri. Hamuna kadongan tauji majo hita ganup marsada-sada bahwa didok dang adong sahalak di tonga-tonga ni Portibion maboto
manada donganna, manada dirina secara sempurna. Apakah sahabat keluarga tasadiri natorasta ibototta anggita todongta, bahkan pasangan manang tadokma ripeta bahwa dang sempurna hita manada nasida. Godangan taboto do nasida alai sasiktongna dang tetada nasida seutuhnya. Nang dirita sadiri pe dang tetada dirita seutuhnya. Itu menggambarkan bahwa hita adong do keterbatasatta. Manada dirita dohot manada aka dongatta. Suang songoni si Raja Davidon, Raja Israel na hebat. Dia kuido songo dia do kepemimpinan di bana songon raja. Namun disadari bana do bahwa ibana dang di boto sude akka sifat-sifat ni rakyatna. Jala sebalikna rakyatna pe dang di boto isi sasitong na si Raja Davidon. Ido membuktikan bahwa sahebat-hebat ni raja adong do keterbatasanna. Nang songoni sahebat-hebatna rakyat tongdo adong B keterbatasan. Holan debatado naso terbatasi. Ala ibana do namano pahita. Di boto ibana do isehita. Ido didok di bagasan topik minggutta sadarion. Patardo saluhutna di adopan ni debata. Sadenggan-denggan na tatutubi akan naroa pangalahot tai ibarat bakke ditabunihon di boto do idi do tahe bauni bakke pasti dapot doi. Ido kemahatawan ni debata di tonga-tonga ni hita jolma. Di bagasa turpukon amang inang ima sadatangi yang maon si Raja David manaringoti songo dia do ibana manada debata jalan laos disima buhado ibana manindakon ise do debatang ala debatado nama boto salutna. Dia tidak kon ibana do dada ala di boto, dada ala di bege, dada ala ni guruhon na di patadaw debatado hadirionna tu ibana. Jadi hustok majodison seolah-olah hitaon sangat mengatusi manada debata isi secara utuh. Manang marhitiak kabuku baca api ya. Dan tuk hita sempurna manada debata. Ido naik konta sadari di son amang inang. Di hati dakon Raja Daud do bahwa songo dia ma pandongannya ni debata di ibana saliling mangulu ibana jala ido laos dia tidak kon ibana ma di bagasan turpukon ima takas do di boto jala di pamanat debata pambahenata di dogma di sada ale Jahoba disulikit jala di tedahodo au mace ekspresif do
Raja Daud tua dopan ni debata. Ima ipola manang panipuli ni panadaun ni debata di dok ibana ma. Nasun hinagogo. Nasun parbinotoan do debata. Parbinoto do debata. Nasun adong disude inganan debata. Omnipres do ibana. Omnipotensial do ibana. Ido lapatani di boto debata salhutna. Dang adong nabuni di debata. Manang di bortian. Manang di masa nalampaw hita. Manang di masa sonari. Manang di masa nanang roon. Di boto debatado. Aha nataula di tonga-tonga ni ngoluta. Amang inang ibagasat turpukon. Takas do di pebawa Raja David bahwa disuliki ti debatado, ditadda debatado, diboto debatado, diparekso, bahkan dohot segala sesuatu hadosau ni jolma na sengaja ditutup-tutupi di boto debatado amang inang. Manang naniula ni jolmai termasuk si Raja David di dok di son. Ditiki hudul, ditiki jongjong, ditiki mardeledalan, modom, jala dia tusi do pikiran ni si Raja David termasuk naso dihatau dope sian pamanganda nunga di boto Tuhani. Tadok ma macai nasokal do manang ajaib luar biasa do ido debatata. Dang boy dibatasi ruang waktu do inganan. Sakap ni debata dang diboto jolma pasu-pasuna tung nasok kaldo amang inang tah tidak kodo di tonga-tonga ni ngoluta tung belga situtudo parbinotoan ni debata tung belga situtudo holong ni rohani debata di tonga-tonga ni hita jolma alani ado pesan ni turpukon tu hita adong tolu na parjolo. Di pangido ti hita salut na asa hati dakon ma di ngolutta isedo debata. Dang boy merdua hon debata hita. Ikon sedado pilihat ima debata nama nopa sudena. Nama nopa hita. Jala nama sumasu ngolutang. Ikut tahati dakko doi songo dia do. Parjupangata di pardalanan ni ngolutang. Dada holan sekedar hita. Membuka bibelta. Manangihon hata ni debata. Alai songo dia do pardalanan ni ngolutta mangyuton ibana. Songo dia mahita manada ibana. Ikot tahati dakko do amang inang debatata si boto roha. Debatata mangaleon motivasi tuhita asa tauton ibana. Tahati dakko do iya debatata maboto aha na adong tasakapi di ngolutta. Sita-sita ni yanakota. Sita-sita ni pahuputang. Sita-sita ni rumah tangga. Di boto debatado. Jala laos di boto debatado.
Songo dia do akka pakilalata. Nah mungkin di zaman nuaingon apalagi nunga naik BBM. Hamudo maboto angkangkana na uboto naik ma nunga nakko argana. Ya. Pertalite 10.000 sian 7.000. Nga 3% nih kenaikan. Bagasan rohatta mungkin adong buah tahe. So mar mobil nggak usah lah bermobil. Tadi ada cerita-cerita di konsistori mar sepeda maawin kan bah turun kelas dan turun kelas sehat deh ate kan amang inang iya ya molo taida karena murai na di luar negeri jarang do mar mobil mar kereta api nasida mar sepeda ya si jabuna tuh kereta api diparkir mah kereta api jarang do diida di si ke mobil songo kita di son nah mace pojok ma dang adung siap be parkira ate di garejata ya. Jadi semua berubah dalam kehidupan kita. Nah jolo bui songono sonari marpikir be hita adong perubahan na terjadi na mace signifika kita. Jala di boto debatado ado hasomalon kebiasaan mulai manogot nyari hita dungo satu borngin na hita lau tu podomata. Di boto debatado akka pangalahota amang inang. Di boto debatado akka parukilotan nuaingon. Akka tantangan. Di boto debatado akka kegelisata, kekecewaata. Arsak nirohata. Jala laus di boto debatado mungkin di tonga-tonga dong marulang tahun marlas nirohai bana. Ale mungkin dang adong di sekitari ya nakonna lau manang tinggal di inganan nama cedau iya ulang tahun mama telepon saja mak ya dang boyro hami bayi iya tapi jangan lupa amplopnya dikirim do asa tambah semangat ate di sido ditiki ulang tahun nih iya adong mak ampau sian ya nakon na berhasil tetuna ima na parjolo ikota tidak kodo di ngolutta isi do debata na burju di tonga-tonga ni ngolutta ima marhite tuhata Yesus Kristus nang manesa akka dosata jala na boy hita malua jala tajalo do hanguluan siganup ari di pasu-pasu Tuhani dohot hanguluan nasora sudai. Na paduahon dan kadang na perlu ditabunihon be yourself jadilah orang jujur dalam hidupmu tidak ada dusta di antara kita unang munafik bersandiwara si paula hita maradopon dongata ala di boto debatado sa sitong na iseho pura-pura burju alidang purba teh iya asa dibereng halak bah na burju de bana pura-pura dermawan apa dang dermawan asa dong do guarna sifat-sifat na songoni dang di halomon debata songo dia masikap Raja David na jujur di hadapan di debata songoni mahita amang inang hukutip kata bijak madok songonon sebuah kejujuran akan melahirkan ketenangan sebuah kejujuran akan melahirkan kenyamanan sebuah kejujuran akan melahirkan keselamatan tidak nama saon soal si Joshua Kuta Barat dibahas sian mulai manugot satu borngin sampai bosak kita do ujung daun dangi halak
na sederhana ibana, sian keluarga na sederhana, na burju. Na berkarir do ibana, na dibawa do masa depan na. Ala ikon pupus maharapan na, pupus maharapan ni natoras na, keluarga na. Ala ni pambahenan ni sasahalak. Na melampaui wewenang. Gok gabus. Alai sadetiki kebenaran pastilah akan terbukti. Lebak pe adong di paima hatope adong diadu. Lebak pe namun ikon terbukti do ise do nasalah, ise do natikos. Hamun nakadongan alani songon sito Kristus ita naing mapatar akan nataula di tonga-tonga ni ngoluta, tidak ada yang sempurna di ngoluon. Pardosa dohita, human error terjadi, alai unang tadok dang menyangkal jujur mah dia dopani debata bahwa gok haurangaku, gok kesilapan tumagot do songoni, songon Raja David pardosa do ibana alai dang maila ibana manopot Tuhani ala diboto ibana do nang pedang ditopot debata diboto debata do songon dia pangalaona nak kita hamuna kadongan songon sito Kristus naing mapatar sude dijolo di debata ikon taulahod do lomo ni rohani debata tung sura dilului jolmai inganan na holom maripot ipot asa disi jolmai mertebuni unang dibereng debata ha holomonipe tongdo tiur di pamerengon ni debata. Alani katakanlah yang sejujurnya, tunjukkanlah yang sebenarnya, sehingga dangadong nagabe bertambah-tambah dosa Allah diboto debatado natabahin na patuluhon buah ado hita memulihkan hubungata dot debata songo dia Raja David di bagasan habaranyonna mangido ya pangrupion sia Tuhani dibutuhkan ibana do keberanian pemulihan hubungan do debata ido pula roh ibana di bagasan tangyangna tutuhani hamuna kadongan hitape pemulihan parsaurata do debata parsaurata do dongan hita jolma ikon di bagasan holong nasian Tuhan debata maka holongi dongatta jolma maka holongi ripetta ya nakotta ikodo berdasarkan hita maka holongi debata dan terlepas silangi secara vertikal dot horizontal sada kesatuan dui molotadok taholongi debata ikodo taholongi dongat tajolma alai unang tadok taholongi dongat tajolma alai dang taholongi debata ima na dihasogon debata syakita tarida mai di buku epistel nakaning natajaha di Lukas 14 ayat 20 nomi ganup halak naro tuau dang tarbahen gabesi syakku yaso dihasogon ibana amana inana na niolina anakonna hanggina dot akka ibotona rodi hosana terlalu tajom hatan dewata alai ido natikos asa amang inang mardalan mahita
songon sitok Kristus hita tujolon nyarion betul-betul adong ma pembaharuan di tonga-tonga ni parsauratai. Boydo sada ina makaholongi yanakonna marmusu dohot amatana i dang dihalomon debata. Ikut biong do keluarga i harmonis ya, akur-akur denggan-denggan songon sitok Kristus ima nagabe hatan debatado pedoman ningoluna. Ido barometer, itulah ukuran kehidupan kita. Mulu terjadi di tonga-tonga ni keluarga ni Kristen hita ruas HKBP Keramat Jati. Rap mertangiang, rap diskusi, penuh dengan komunikasi, dohot manangion hatan debata, mangulahoni ido na dipangido debata. Bukan berarti hita ya, maninggahon natorasta. Bukan berarti hita makasogon dongata. Alai songo dia do hita manguton ibana. Taulahon ma lomo ni rohani debata. Dang lomo ni rohatta. Hamuna kadongan khusus hamuna dua keluarga nama boan yana komuna tu pandidion nabadia. Topik minggutta sadarion paingoton hamuna amang inang patardo salutna di hadapan Tuhani, semua nyata di hadapan Tuhan. Songo dia mah hamuna natoras ya, dung mulak sian gerejaon manoruson ya, mengajari ya nakotei tu dalan hasitongan tu lomo ni rohani debata. Ala aha na diulahamu amang inang di boto Tuhani ikon natoras na burjuma hamuna orang tua yang benar-benar orang tua hamuna mendidik, membesarkan dan mendoakan anak-anak menjadi anak Tuhan yang baik dan kelak mendapatkan cita-cita sesuai dengan keinginan Tuhan. Jadi bukan hanya tanggung jawab sasahalak ina manang ama alai dos marohamuna mengajari yana komuna marhite hatani debata asa tarpasu-pasu hamu keluarga na mertua di hadapan ni debata. Atau kita salutna amang inang rak mahita mangiton Yesus tujulonarion di bagasan kejujuran, di bagasan sitidangi Kristus hita jala, di bagasan pemulihan hubungatta dohot keluargatta ikon hobarma tu lomo ni rohani debata. Amin. Martang yang mahita. Moliate ma ale Tuhan di pasat rohanami tu adopanmu. Nungau tangyo kami ma hatam nabadei. Nama dog patardo salutna di adopanmu ale Tuhan. Tuhan gok dosa dohami. Godang do tabunok kami akadosa nami. Dison mahami Tuhan jorama. Jala ukap pon marohanami Tuhan. Lau manadda hodo nama boto salutna. Sesa sude dosa nami i. Pai baru mahami asa hulok kami Tuhan hobar tulomoni roham. Ale Tuhan nabasa. Tatap sude karos ni huriamon
sian dakdanak satrodi tuna magodang. Hodo na toktong manarihon ngulu nasida. Apalagi di zaman sonario Tuhan, nagok tantangan, hamaulon, bahkan ancaman di tonga-tonga nami ali Tuhan. Alai didongani hodo hami Tuhan, dang dipasobuho hami mardalan sahalak nami, nang peparir dok-dok nahudalani hami ngulu nami. Alai moloho Tuhan, saya manok tongdo asni rohami. Ido nahwalasok kami di minggu nami sadarion. Tuhan pasu-pasu ma sude karos ni huriamon. Kadakdanak na marguru di pendidikan na sian TK 1 perguruan tinggi. Leon besok lehot Tuhan hatam ganup ari tu nasida ramoti nasida padau sian parmaraan jala homa Tuhan na mangalehon cita-cita nasida hobar tulomo ni roham nang sudi kana toras pele Tuhan ajari nasida laho mendidik aka yanakon nasida tarlumo biali Tuhan kana toras na mabuan dakdanak nasida to depanmu mangido asa di pasu-pasu ho marhite padidion na badia di minggu sadarion pasu-pasu ma nasida Tuhan gabe na toras na mabiar midaho na mangajar ho na kanadenggan tu geleng na asa gabe geleng na hasia mai di depanmu nang di depan ni huriam ale Tuhan na basa songoni aka lansia aka ina na mabalu hodo Tuhan na toktong mangaramoti ngulu nasida di boto hodo kahagalyo nasida lehon di nasida Tuhan hasabamon hagogoon dohot haipason las niroha di nasida mangyutto ale Tuhan padaw siyan nasida arsak niroha apalagi padelean sa toktong nasida jonok ma tuho ali Tuhan. Sudi aktivitas ni huriam sian mulai sadarion 1 minggu depan hodo na mandongani kana posom kapangulan naguktiki nang songoni para huriam pasada marohanami manguluiho marhiti ka aktivitas na bardalan di tonga-tonga ni huriamon nang songoni ali Tuhan ka kegiatan-kegiatan pembangunan, kegiatan ulang tahun, dot pesta gotilon, nang dana pensiun HKBP, tung godang dot tahai Tuhan siobasan nami, alai pergogoi hami sudena Tuhan manupahi, atong lehon ma, akka pasu-pasumi, sian banua gijang, pasakma tuhami Tuhan, marhite ulon nami na maragami, jala uka marohanami Tuhan asa mangalehon siya nasa rohanami hibul tu adopanmu ali Tuhan ala parsi roha do Tuhan midahami jolma song-songoni buah kami tu adopanmu akka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na dirawat di bagas nasida nang di rumah sakit ima amang situa STR Siregar nyonya situa HA Simatupang boru Sormin nyonya Hutagalung boru Simanungkalit nyonya Simanjuntak Rosita boru Siaan B Sibarani nyonya H Aritonang Lince boru Simorangkir nyonya Panjaitan boru Simanjuntak nyonya Manurung boru Silitonga B Sitompul nyonya T Siahan boru Tampu Bolon nyonya Sirait boru Sitorus Irna Nova Astria boru Manulang nyonya Marpaung boru Purba Peris Alfredo Butar-Butar T Sitorus nyonya Sintua Simamora boru Aritonang Daud Panjaitan nyonya Sirait boru Simanjuntak K Sirait keluarga nyonya Sihotang boru Simbolon Halundang boru Siregar amang Sintua F Aritonang M Marbun nyonya Pangaribuan boru Samosir P Sinaga amang Sintua EM Butar-Butar RS Pardede nyonya Gultom boru Tambunan nyonya M Tambunan boru Simanjuntak nyonya Sitorus H boru Manurung
Nyonya SBP Siregar Borusiaan, BMP Marpaung, Amang Sintua LA Sianturi, Nyonya Tambun Borusiboya, Anton Siaan, Sabar Siregar, Manser Sinambela, TN Sitorus, Nyonya Siregar Festi Borusianturi, Agustina Marlina Borusipahutar, M Malau. Nah, dirawat di rumah sakit Ima Sabungan Maruli Marpaung, Nyonya Sitinjak Boru Limbong, Nyonya Simanjuntak Boru Pardede, Nyonya Sihombing Boru Sibarani. Tuhan marpanata po tu sudeka Rosni Huriami na di bagasan parsahiton. Posdor hanami Tuhan dang di pasobuho nasida salutna. Didongani hodo Tuhan. Alani mangido hami tuho Tuhan, hamalumon sian parsahiton nasida be. Padao siya nasida biar dinguluon. Alay to dimima toktong na mga leon hagugoon, hasabamon, hasabaron. Jala pos niroha tuho. Asa nasida margogo mangido hamalumon na sa koy ali Tuhan. Pasu-pasu makaubat na dipangan na. Pasu-pasu maka tenaga medis dohot aka keluarga na mendampingi nasida saluhut na. Asa gabi parhiteo may ali Tuhan. Boy gabi malum nasida sian parsahiton nai. Le Tuhan nabasa posdor hanami sudetang yang namion. Pasatami matuho, tangihon matuhan, elik-elik namion, marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita huhut tapasa mapeliata. Sondangi
Nari masuk mahita tu acara pandidion nabadia marede mahita. Martang yang mahita. Ale amanami na di banwa gijang, narodo hami tujolom mabuan akadak danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabe anak komu. Pasu-pasu jala pargogoy manasida, mangyay hanguluan sugot, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu akadongan na mabuan dakdanak si didionon, tangyok kamu mahata ni Tuhan Yesus, laho mahamu tuliat portibion, nina madok akasisyan na, poday hamu masalut bangso, didi hamu manasida tubagasan guarni debata ama, dot anak doto di perbadia, ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na hutonahoni tu hamu, jala ingok ma saidong anakku do hamu ganup ari, rasi rasa ro ajal ni hasyanganon, manang ise na porsia dot ni didi dapotan hanguluan, alay na so porsia hona uhum sugot. Tangyok kamu mah dohot hata na tersurat di surat ni si Markus, adong ma aka nama buan dakdanak tu Tuhan Yesus asa di jama, alay dipicang aka sisya naima nama buani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sugo marohana di dokma, loas samua akadak danaki rotuau, unang oray hamu nasida ay di akka sisongonido harajau ni debata natutudo na hudoko tu hamu manang isipe anggo sosongon dakdanak ibana majalo harajau ni debata dang bongot ibana tusi dungi di haulma akka dakdanaki di apehon matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atong hati dakok kamu majolo haporsiot tai. Atong alusiamu mahata na husukunon na parjolo. Dipangido hamun waeng didion akadak danakon tu bagasan ni na hinaporsyon muna. 2. BH naulo do hamu mamodai anakon munaon asa diboto jala diuton nasida hatani debata. 3. Naulo do hamu marsuru nasida tu gereja dohot tu perguruan ni huriak Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus atong tapasat ma nasida tu debata marhiti-hiti padidion nabadiay.
Ale Ari Nauli Epipania Naomi Tarigan. Hudi di mahu tu bagasan guarni bata ama. Do tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajon de bata ro di saliling nililingna. Amin. Kenjo Aberkio Ale Kenzo Aberkio Purba hudi di maho tu bagasan guarni bata ama do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guarni ton di porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajon de bata ro di saliling nililingna. Amin. Udah. Ya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasat kami akadak dana kotuho. Jala di jakokodo nasida gabe anak komu marhite-hite pandidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hanguluan nasaliling nilingna. Asimaroham dot di akana toras ni dakdanakon. Sai pargogoy jala ajari manasida manogunogu dakdanakon tuho. Asarap nasida teruli dia ka arta ni harajonmu. Amin. Jongjong mahita salutna marede mahita. Tatangnyakon ma peliata. Ale debata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silen lew na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasat tami ma sian nani lehon mi tuhami pilihan nami tuho. Se jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asaw parhasyak kami pilihanon. Peti bulhon harajanmu di tonga-tonga ni huriam dot di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang nislenlon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di banua gijang. Sai pinorbadia maguarmu.
Saya Roma harajanmu. Saya saut malomoni roham di bana tungaon songon na di bana gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Di hamuna manami nanami muliate di pasator nami Tuhamu sudena nama dohoti ibadah minggu pukul 10 baik secara onsite manang secara live streaming. Tuhan tama mandongani hita jala dile Tuhan itu hita hai pason. Selamat hari Minggu di hita horas.